iyo ubonye rero ikibazo ufise ntuzugire ngo ucuta ubwoko nico ukenye utarashikira kuko turi mu nzira tujayo. Abarundi nimbura bugirire igitoro cabonetse kiruzuye tubwiye mu station tuti ngo mutori igitoro ngo nta mahera nifitiye. Mbwira uwo muntu wibatse station atagira amahera gusa kubera bari barakigize urudandazwa rw'ubusuma ubu barababaye. Bwira abafisa ba station bose nibagende gutora igitoro muri Sopebo kiruzuye mugabo batagwe kuvuga ngo nta mahera nigirira. Yubatse station bwira tuze tuyirabarabuko kubera umutima mubi bahora bacuruza igitoro c'amagendo bahora baciba barababaye ntibashaka ko igitoro kija mu bene gihugu. Ndaganda abwire ngira ndondera ingingo fatira ama station yose atazokwakira igitoro duce tuyagira ya leta duce tugishiramwo hanyuma bene gihugu baronka igitoro nta yindi nzira. Oya nimwiyumvira umuntu afise station wamubwira ngo gutora igitoro ngo nta mahera nifitiye. Sawa iyo station duca tuyitwara biya leta hanyuma aho uzoshaka gucuruza igitoro uzocuza tugusubiza station yawe nta yindi nzira. Namaze kuvuga ababe barategura inama dufata ingingo. Uburongozi nukunyene ntirushaka kwemera umuntu azaratwononera mwene abantu bopfumareka kubaho. Mbe Yesu niwe yavuze abonye Yuda mugaba Yuda bama yabonye Yuda ivyagira akora araraba igitutsi yo mutuka aca bumubwira ngo vyo kubereye vyo gwipfumureka kuvuka. None n'abantu nkabo vyo babereye vyo iyo bapfuma abanyamahanga ntibabarundi. Urazi mu gihugu cawe utanezerwa n'iterambere. Uburongozi rero nukuza turaraba niho abakajagari kubera umwe wese yikunda. Dutegerezwa gukora ibishoboka vyose abantu umwe wese azana impano yiwe akora ivyiwe uwase kubikora nawe ntazoturira ivyacu.